Topic ɛn guɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö bä ruac jɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ɛ ɣöö nɛ. Kɔn ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ mi la cɔal kä accountability. Kä dec mi ci mi jiääk lät kä ɣa̱l jaathin. Even though ci kɔn ɛ consider kɔn Nuääri ti la yieth kä kumɛ Jinub Sudan from 1984 to the present time. Ci kɔn ɛ consider ɛ ɣöö there are accountability. Kä dec mi ci duɔ̱ɔ̱r mi jiääk la̱t, kä dec mi ci ɣa̱l näk, kä dec mi ci ɣa̱l gät, kä dec mi ci any duɔ̱ɔ̱r mi ci jɛ lät kä ɣa̱l, a ɣöö there are accountability. Yes, there are accountability. Kɛ any dec mi ci duɔ̱ɔ̱r la̱t. Kuɛ la ɣöö dec mi cɛ wä ko̱o̱r ŋäc yɛn ɛ gɔaa, dec mi cɛ wä ko̱o̱r, especially in South Sudan. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö dec ni South Sudan ni mëë tekɛ kä liberation movement. The monthly war ëë dan ëë tuɔɔk kä ɣöö bi Nuääri yiëëth kɛ dec. Tuɔɔk kɛ ɣöö lɛ dec ni ti jiäk ɛ lɛt. Luɔm kɛ mɛ nath, luɔm kɛ nyiee nath. Even though bi Liak Ga̱a̱c Tut jɛ ben jek, ɛn ɣöö nɛnɛ, even ca wä consider kɛ Liak Ga̱a̱c Tut ɛ bɛ Nyanya Two, ɛ bɛ kulɛ yiëëth kɛ SPLA. Most of the war kä Nuääri against the Sudan People Liberation Army kɛ acts ti ca lat kɛ ti jiäk ti ca lat dee dec. Kɛ kɛn te tuɔɔk kɛ ko̱ri rɛy Nuääri mëë dan kɛ dec. But bia jɛ ŋa̱c yɛn Nuääri that ɛn ɣöö there are accountability. Ɛmɛ ci kumɛ copɛ kiɛ ni ɛmɛ te na dɔɔr. Ɛ jɛn ɛ ku nyuɔn ba̱ny kɛ la order mëë dan wä nɛnɛ dec mi wä nɛmɛ wä lɛl inɛ. Excuse me. Dec mi wä nɛmɛ wä lɛl inɛ ba lɛl inɛ. Dec mi wä nɛmɛ lɛl inɛ ba lɛl inɛ. A wä te dec kɛ accountability. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dec tëëkɛ accountability. But bia kɛl bia jɛ ŋa̱c dec mi tëëk ko̱o̱r. La jɛn a feel crazy. Kä mi la jɛn a feel crazy la ti jiäk ti cɔŋ ca jiök mëë dan rɛy dec dee cakɛ bi la̱t la kɛ wi̱i̱ a lätdɛ. Especially dec South Sudan ɛn dan ɛn dɔ̱ŋ ci thil budget kɛ more than 10 month kiɛ 10, I mean kiɛ 12 month. Bi luni wä jiäk kɛn kuändiɛn kä ɣa̱li. Either wä kɛn mac ni jɛ wa ka̱m kɛ free kɛ wä yɛ ca wä lɛl kɛ jɛ mɔ. But there are accountability. Ci kɔn ɛ kulɛ consider ɛn ta̱a̱ pa̱ny kɔn Nuääri that ɛn ɣöö dec tëëkɛ accountability. Ci kɔn guic ni jɛ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ yakä na from 1984 to present time i̱ yakä na ciɛ jɛn. There are accountability. Ɛ jɛn i̱ kualɛ näk ni däman wi̱i̱ yual ker accidentally. Kɛ ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë ci ciek wä dhɔm kä muɔ̱ɔ̱n. Kɛ jɛ 1987 ɛmɔ kiɛ 86. Ciɛ jɛn ɛmɔ a wä ci nyuɔn ba̱ny a yuɔr piny. A wä dec mi wä ciek wä mac. Dec mi wä ciek wä lom. Dec mi wä dɛl ɣa̱l a ka̱n wä ŋu lɛl. Bɛ yi̱k a responsibility bɛ, I mean bɛ tekɛ responsibility nɔmɔ kä bɛ tekɛ accountability. Either mi bi ɛ näk kiɛ bɛ lɛl di bɛ jɛ näk. Kɛ kɛn dee la te thi̱n mëë dan dec tëëkɛ accountability. Amäni ɛ United States te kɔn thi̱n ɛ. La kɔn ka nɛn kä kɔn ni kɛn dee ni diaal tin ca report ɛ superior officer yɛn kɛ tin ca lat ɛ kɛn kä ko̱rikiɛn diaal. Either ɛ Iraq war, either ɛ Libya war, ɛ Vietnam war, ɛ Korean war, ɛ war ɛn diɛn, it doesn't matter. Ko̱ri diaal te ci kɛn wä thi̱n. Mi ca diec mi ci mi jiääk wä la̱t ca jɛ nɛn ɛ superior officer ɛ kä ca jɛ gɔany la jɛ ben ɛ naŋ ɛ kä court kä United States of America. But cikɛ kɛn diaal la wä kä court ɛ kɛ ɣöö ci investigation mi enough rɛy ko̱o̱r ca ro̱ŋɛ. Cu wä te dec kɛ accountability kɛ mi jiääk mi ca la̱t tëë thi̱n kä dec. Bia jɛ ŋa̱c wä South Sudan military tëëkɛ nɛy ti ci accountability ka̱n ŋäc yɛn ɛ ca na naŋ kä court kɛ jɛ. Ni mëë tuɔɔk ko̱ran kɛ 2013 amäni mi ce̱tkɛ tämɛ ci na wä kä court. Tëë dec ni ti ca naŋ kä court, tëë dec ni ti ca yiɛn, tëë dec ni ti ca sent to death ŋäc yɛn ɛ gɔaa. But kɛ ɣöö ci dec bi thil budget kɛ jɛn period of long time ɛmɔ. Ci dec ɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ mi camɛ bɛ wä jek kɛ thok maacdɛ. Kɛnɛ la wä car ɛ ɣöö nɛnɛ derɛ mi camɛ wä jek kɛ ɣöö derɛ ɣa̱l thiec bɛ ra a gua̱a̱ dee ka̱m duɔ̱ɔ̱r. Kɛn kɛn ɛ wä la̱t inɔ. Bɛ la kɔn cuɛ wi̱i̱ a ka̱n jɛ nɛnɛ mɛ canɛ te riɛk kɛ ja̱a̱ŋɛ lɛt kɛ ti̱ti̱ jiäk kɛ ɣöö kɛ kɔn Nuääri. No. I̱ ben dhoc ca thok ja̱ jɛ mat thi̱n ɛ kɛn officer diaal tɔ tɔ ko̱o̱r tɔ i̱ yiëëth ni nɛy kɛ ja̱a̱ŋ. No, yiëëth ni kɔn kɛ kumɛ. Yiëëth ni kɔn kɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Kɛ ɣöö kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ŋot tribe diaal kä Junub ŋot kɛ kɛɛl. Kɛ tha̱a̱ŋ Nuääri tɔ̱tɔ̱t ciɛ lar tɔ yiëëth ni na kɛ ja̱a̱ŋ. Cu ɣöö ŋot Nuääri rɛy kumɛ kä Jinuɔ̱ɔ̱p ni kä Sudan People Liberation Army. Absolutely te dec thi̱n. Kä ɛ jɛn bi kulɛ nyɛn kɛ ɣöö ci kɔn kumɛ joc raar kɛ jɛ kɔn Nuääri. From 1984 to present time. Ɛ jɛn ci kɔn dec joc raar kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ci kɔn dec luɔ̱ŋ kɛ juɔc kɛ jɛ mɔ. Kɛnɛ wä kɛnɛ diaal ti kɔn tëë la ko̱r ya tuɔɔkɛ against the Sudan People Liberation Army. Kɛn kɛ rɔ prepare kä ɣöö dee cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn dee kɛn ɛ tɛr a bikɛ tekɛ ŋuak cikɛ ruaar rialikä. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn dee kɔn kɛ ku la guic ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy dee la kɔn tuɔk kɛ ko̱r kɛ kumɛ Junub ti kua̱r kɔn ti ti kɔn Nuääri, including Riek Machar. Kɛn ca rɔ prepare, absolutely kɛn kɛ rɔ prepare. Kɛ ɣöö raan mi ci rɔɔdu prepare bi yiëth kɛ raan la ti kɛ kuak diaal ti enough. Ci ko̱r mi wi̱c juɔ̱ɔ̱c mi ba ji̱ wä juɔ̱ɔ̱c raar kɛ jɛ ci jɛ diaal tuɔɔki. Gɔaa ni wä kual a tuɔɔk ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Ɣän go̱o̱r jɛ bia te ŋäc kɛ jɛ puc ɣöö nɛnɛ dee Junub Sudan ɛ ci accountability kandɔ kä ɣöö bikɛ nyin ɣa̱l ka̱n bikɛ ŋu lɛl, bikɛ ŋu lɛl ro̱o̱ lan nan kɛɛliw bia ŋa̱c ɣöö tekɛ kɛ accountability. Accountability ni mɔ jathin. The governor of the great state of Upper Nile, James Kɔŋ Cuɔr Alɛ, the LT General, the Lieutenant General, cɛ lat wut mi la cɔal kɛ Paul Nɛŋ Agɔaa. Ɛn ɣöö a thil duel mi nyɔakɛ mi cuath kɛ jɛ. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi ɣɔw tekɛ mal a thil duel mi cuath kɛ kɛ jɛ ruel ɛmɛ. Kä bia jɛ lat bä ɣöö a thil dec mi bi nyin ɣa̱l ka̱n kɛ ko̱r, except bɛ thiec kɛ mi ci buɔth raan näk. Cirkɛ wec ɛ dan ilɛ kɛn a thiec ŋɔaani mëë dan. But tɔ diaal a tɔ ta pa̱ny mi thilɛ kɛ a tuɔɔkɛ, well, ti governor great state of Upper Nile tëëkɛ responsibility kä ɣöö tëëkɛ report dɛ mi accurate jɛn kä rɔaadɛ. So ɣän go̱o̱rɛ jɛ bia te ŋäc a gɔaa yɛn Nuääri. Ɛn ɣöö dee tëëkɛ accountability. Cäŋ bi wä thil accountability kɛ jɛn period of long time ɛmɛ kɛ wä tɔtɔm a ɣöö te na ko̱r. Kä mi te na ko̱r kɛ jɛ mɔ cu wä lat kɛ jɛ wä nɛnɛ cuarɛ nɛmɛ lɛl nɛnɛ wiaa go̱rɛ ni kɛ nɛy ti ti nɛnɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Lakin ci dee ja liŋ kɛɛliw puli. Ci dee jɛ liŋ kɛɛliw puli. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti bi jiɛk wä lat. Ce̱tkɛ mëëdan mëë bäkɛ mëëdan kä dee South Sudan mëë bäkɛ mɛ mɛ ba Wulaŋ kulɛ bä käpɛ kä ba Nathɛr ba jɛ bä käpɛ kɛn. Ci tha̱a̱ŋ ci ruac kɛ bidio ni. Bidio ni diaal te kɔn te ruac kɛ kɛ. Ciɛ mi ca kum a kɔmɔndɔr ɛ no̱o̱ŋ na. I̱ kɔn i̱ banɛ dhɔr Nuääri i̱ banɛ jɛ wä ka̱n kä Jikäny i̱ kɛ ɣöö ca ciɛ lat i̱ ca jɛ mac. Kɛ kɛn dee ni da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan a tɔ̱ tëë ruac kɛ soc, I mean, kä media, I mean, kä media diɛn. Ciɛ mi ca lat kä Parit i̱ mɛ wä kɔn Nuäärɛ i̱ mɛ wä kɔn ko̱o̱rɛ kä kuany luaak thua̱a̱n kɛnɛ Wulaŋ wä kɔn invasion ni Jikäny. Ciɛ mi ca mat kä Parit. Ciɛ mi ca rul. Kɛ kɛn pi̱w ga̱a̱c tɔ̱tɔ̱ kä Pisilɛ nikiɛn kä mɛ la cɔal kɛ Riathɛ nikiɛn inɔ. Kɛ ɣöö dee tëëkɛ wulɛ tëëkɛ Talta tëëkɛ Raba tëëkɛ ŋu kä diaal. Lɛ kɛn tekä group nikiɛn. Ɛ yiɛ raan bä tɛm bä ci technology cɛ liɛl piny ci telephone jɛ ro̱ŋ te ni na dhiaal. Lɛ raan duun ɛ mi jäl kɛ jɛ bɛ wä lɛl bɛ wä lɛl kä lɛ yɛ kɛ social media. But banɛ bi käp kɔn Nuääri. That ɛn ɣöö nɛnɛ jɛ nɔn kɛ ja̱a̱ŋ bee tɔ ciɛ mɛ canɛ cu käp canɛ nɛn. That's not the way it is. Ɛ jɛn gat ɛmɔ kɛnɛ nɛɛkɛ tɔ̱tɔ̱ tɔ la̱t kɛ nɔmɔ tɔ. Bikɛ accountability, bikɛ tekɛ accountability bä kɛ kɛ. Kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Min go̱o̱rä bia te ŋäc kɛ jɛ gɔaa wuni my fellow Nuäär. Ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa dee tekɛ accountability. A cäŋ cia bi nɛn there is accountability. Governor kɛnɛ general naŋ ko̱r kiɛ general ci dee nööŋ kä region duŋ Jikäny. They are working together to find source that wä nɛnɛ who are those guys targeting Ali kɛ mi ba jam ɛ kɛn bi tha̱a̱c wä thiec kɛnɛ. The great governor kä great state of Upper Nile, James Kang Cuɔr Alɛ, the lieutenant general is working hard on this one. Cäŋ ni mɛ ci kɔn a go̱o̱r ɔ banɛ kɛ liɛŋ kɛn ŋuak diaal ɛ wee beth ci lɔcdan cɛ di̱t kɛ nyin kɔn tin ci kɔn kumɛ Junub lo̱k ni mëë tëë dɔɔr. Ni mëë tëë dɔɔr a jɛn ko̱r ɛ tuɔɔk kɔn ɛ yɛn ni mëë tëë dɔɔr. But a raar a la thiec kä ruaadɛ why ci kɔn ko̱r diaal tëë kɔn tëë tuɔɔk kɔn kɛ ci kɔn ka wen kɛ jɛ aŋu? Aŋu la wiaa duer rɛy ko̱r mi canɛ tuɔɔk ɔ i̱ banɛ yiëth kɛ kumɛ Junub ni mëë ŋuɔ̱t ɛ kä Sudan People Liberation Army ɛ kɛn ni a kumɛ. Kä mɛ ca kumɛ mɛ kä ko̱r te ti ti ci kɔn dee win ti why? Ɛmɛn diɛ la mistake ɔ tɔ̱tɔ̱ la mɛ ka car nɛ gɔaa. A raan la lɔcda päl piny. Kɛ ɣöö raan ni kɛɛliw mi la ko̱r mi la ja̱ lɔɔthi. Kä jɛ nɔn jɔc ɛ ɣöö cärä kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Then you are not prepared. Ken ɛ prepare. Cäŋ ji̱ rɔɔdu prepare bɛ ji̱n ɣal kä yiëëthu kɛ kumɛ. Thilɛ gua̱a̱r dee wä thi̱n mɛt kɛl ɛ diaal jɔk ɛmɛ ŋäc yɛn ɛ. Ɛn ɛ mi yiëëthu kɛ kumɛ. Ɛ ci yiëëthu ji̱n kɛ tribe. Ji̱n tribe ɛmɔ, mi ji̱n tribe ɛmɔ mi ciɛ rialikä, ciɛ mi ci kɔn rialikä banɛ yiëëth kɛ Sudan People Liberation Army. Yiëëth ni kɔn kɛ dee ji̱ nuɔ̱ɔ̱mɛ ni dan kɛ 1984. Cäŋ ni mëë ti nyanyɛ tuuk kɛ nuäärä kä rɔɔdiɛn. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ ɛn yanyɛ wut nuäärä kɛɛliw. Ɛ miaar ba ɛ wut nuäärä kɛɛliw. Ɛ muɔr muɔr ɛ nuäär kɛɛliw. Kɛn kitab diaal ɛ kɔn tekɛ kitab bi thilɛ Nuäär thi̱n. No, tekɛ Nuäär, I mean, te Nuäär thi̱n. Therefore yieth ni kɔn kɛ kumɛ. Ci yieth ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ, ala wä ku kɔn ŋuɔ̱ŋ ni jɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk. Kɛ ŋu kɔn ni jɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Kɛ ci kɔn cop kä Bar Ghazal. Cikɛ ɣal i̱ yieth thɔni. Yieth ni ɣal i̱ kɛ kumɛ. Bia jɛ ŋa̱c i̱ ɣöö a jɛn thar kä min ci kɔn Korea win kɛ jɛ. Kä lɛ kɔn a kap nhial i̱ banɛ yieth kɛ jɛ, yieth ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Cɔl kɔn ɛ ja̱ŋ, kä kɔn diaal ti kä kumɛ, kä kɔn diaal ti kä kumɛ. Kɛ thieu ga̱a̱c tin ciɛ decide wä nɛ yieth na kɛ ja̱a̱ŋ. But go̱o̱r wä bia riet ɛmɛ bia jɛ ka̱m raar ɛ gɔaa wi̱i̱dun kiɛ lɔcdun yɛn Nuääri. Yieth ni kɔn kɛ kumɛ. Kɛ wä duŋ yieth ni ɣa̱l ni ja̱a̱ni kɛ ɣa̱l ni Nuääri ɛ ca ɛ ko̱r mi canɛ decide. Cirkɛ wä yɛ dan ilɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ juɔc kɛ jɛ from 1900, from 1800 to 1700 to 1600 to whatever the year was. Ɛ tuɔk kɔn wä banɛ yieth kɛ ja̱a̱ŋ. Yes, ɛ rɔ kɔt ɛ bi dan ilɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ pɛc kɛ jɛ kuɛ jɛn ŋot wi̱i̱dan ɛ i̱ kɛn ja̱a̱ŋ kɔn bɛ puɔt. Ci kɔn ɛ kulɛ consider i̱ yieth ni kɔn kɛ dec Jinub Sudan. Ni mëë tëë dɔɔr ɛmɛmɛ ca copɛ. Kä ji̱n tribe kɛl kä rɔaadɛ deri yɛ yi̱k car a puc wälä ni deri yieth kɛ kumɛ. Cäŋ ni mëë lɛ kɔn a tekɛ Riɛk Macar. Cäŋ ni mëë te kɔn kɛ Kɔaŋ Cuɔl Kulaŋ. Cäŋ ni mëë te kɔn kɛ Gatdet Yakɛ. Cäŋ ni mëë te kɔn kɛ ŋa. All name them kä jɛrɔl diaal te kɔn te te kɛɛl mëë lɛ kɔn a yieth kɛ kumɛ. Ci kɔn ko̱r a wen kɛ ɣöö yieth ni kɔn kɛ kumɛ ji̱ nuɔth. Nɔmɔ a wä ji̱ dhan a gɔaa. Tiɛt ni jɛ gɔaa. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Kä thar kä mɛn ca nyier kɔn bä. Kɔn Nuääri a kɛn tribe diaal tɔ̱tɔ̱. A wa we are the back step. Kɔn a wa kɛ kɔn back step. Kɛ kɔn nɛy ti cit na wä yieth kɛ jɔk jɔk. Wä na kɛ mi yieth na kɛ jɛ lap wä Nuääri kɛ mi yieth kɛ kɛ na. Rɔ kɔt ɛmɔ kɛɛliw ja wi̱i̱ nɛɛni diaal tëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ mëë ci tuɔɔk kɛ 1984. Ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ walɛ. Ɛn ɣöö ti kɔn kɛ bɛ record nhiam Junubin kɔn Nuääri. A wä lɔcdan ɛ gɔaa ti kɔn kɛ bɛ record. Kɛ kɔn biɛ kulɛ fix it tɔ̱ni ca bi fix it go̱lä a raan. Kɛ ɣöö kɛn tribe diaal ci kɛn consider yɛ Nuääri kɛ too dangerous. Kɛ too dangerous ci kɛn a go̱r bɛ te ŋuak ti ba lat a gɔaa a bi wä forward. Tɔ̱tɔ̱ bä ka wi̱i̱ leadership kɛɛliw ëë dan ni tɔ̱ dɔɔr amäni leadership a cä copɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti lä ja go̱r ɣöö nɛnɛ ba kumɛ mi jäl kɛ na bi kɛn a destroy. Kä kɔn tɔ̱ ku kɔn a guic ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ti kua lat ni kɛ jiäk a gɛn kɔn. Ci kɔn thar yɛn kulɛ leny agɔaa ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ɛ dee kɔn lat ni kɛ kiɛ dee kɔn tɛɛr kɛ ci kɔn ɛ kula put into that kind of category. Lɛ kɔn cua put ni category ko̱o̱r nhiam. Ci kɔn ɛ la car ɛ wun ɛnɛ mɛ yieth kɔn kɛ jɛ mɛ ɛn SPLA. Ci yieth ni kɔn kɛ John Garang kɛnɛ ciɛ manä ni Bor. Ci yieth ni kɔn kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ciɛ manä ni Bar Ghazal. Ci yieth ni kɔn kɛ wut mi la cual kɛ Cuɔl Thok Ba Lo̱k kɛnɛ ciɛ man ni Ŋɔɔk Lual Yak. Kɛnɛ Dɔŋ Jɔl. Ciɛ jɛn ɛmɔ ci kɔn ɛ kulɛ put into that category. Lɛ kɔn ɛ lar wun ɛnɛ i̱ yieth ni kɔn ci kɔn ɛ put in category i̱ yieth ni kɔn kɛ dee kumɛ. Te diaal ɛ tɔ̱ kɛ kɛn ɛ la kɔn wi̱i̱ a tiam kɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö yieth ni kɔn kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Ni dɔɔr ɛmɛmɛ cɛ copɛ. But banɛ jɛ consider i̱ yieth ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Bi wä dämɔ kɔn diaal kulɛ wä cover that ɣöö nɛnɛ ɛ cɛ kua̱r duŋdan kɛ ja̱a̱ŋ. No, ciɛ duŋdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ duŋdan kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk kɔn tribe ɛ tɔ̱. Bi carɛ mɛ cu thil ɣöö nɛnɛ ga̱rɛ kɔn ti kɔn yieth kɛ kumɛ kɔn tribe ɛ ti kɛ rɔ̱dan. Thilɛ cayni, thilɛ bär, thilɛ jäpäni, thilɛ kɛn ja̱a̱ŋ bä, kä thilɛ ŋu kɛ ŋu. Ga̱r nɛmɛ ga̱r tëëdi ga̱r ci kɔn ɛ la wi̱i̱ a car. La kɔn wi̱i̱ a car ɣöö Nuääri pua̱nykiɛn, la kɔn wi̱i̱ a car ɣöö i̱ caŋ ɛ kɔn a ja̱a̱ŋ a jiäk. Tɔ diaal ɛ tɔ̱ mi ci kɔn ka car ɛ banɛ kɛ put into consideration. Thilɛ ko̱r mi banɛ win. Kä we will be the loser forever and forever. Ni dɔɔr ni mëë ti kɔn ni kä Sudan People Liberation Army. Ni mëë ŋun na ni kä Nyanya Two ni kɛ 84. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ tämɛ. Bi kɔn a loser. Ɛmɛn dɔ̱diɛn bi lɛ wä ben imɔl ɛmɔ. Mi wä kɔn a wä kap bä a la wä ci kɔn thara bi leny agɔaa a bi kɔn a guiir agɔaa ko ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n my fellow Nuäär. A ruac. Na mi ruac kɛ ni ciaŋ a ruac kɛ ni ciaŋ a jɛ la gɔɔydɛ mɔ. Kɛ ɣöö ti diaal kɛn ko̱ri diaal a ti ti guic yɛn kɛ ti lɛ kɛn wi̱i̱ ɛn ap ni kɛn ruac puɔ̱nydɛ. Ce̱tkɛ mɛn thaak ɣɔr ɣöö cak ruac puɔ̱ny. Duŋ thili ruac thilɛ mi dee cak kä tin ca cak. Ti diaal lɛ kɛn wi̱i̱ ɛn ap to peace. Mi luni ɣöö ɛ peace ɛ jɛn ku Riɛk Macar la naŋ rɛcɛ. Ɛ peace ɛ jɛn ku Riɛk Macar la wä yɛnɛ. Therefore bia jɛ ŋa̱c i̱ wä nɛnɛ kɔn ca kɔn consider a 63 tribe kä Jinub Sudan. We are too dangerous. We are too dangerous. Kä wä lɛ kɔn ko̱r ɛ tɛɛr Kä ci kɔn ɛ wi̱i̱ a wi̱n ɛ ko̱r ɛmɔ. A lo̱k ku kɔn ti diaal ku kɔn kɛ nyɔk. Okay, kä mi cɛ ku tuɔɔk ku nɔɔk ro̱o̱ ca kɔn nyir ɛ tribe diaal. What shall we do? Ɛŋu mi banɛ lat? We must have another second thought. And that second thought is, bi kɔn duɔ̱ɔ̱r yikɛ go̱o̱r wä banɛ ja̱ lanɛ kɛ nhiam. Kɛ wä guɛc in guɛc ɛ jɛn thɛ pa̱ny bi ci kɔn bi calm down kɔn Nuääri. Ɛ ci kɔn bi calm down. Thilɛ mi banɛ cam kä kumɛ Jinub Sudan kä bi kɔn ɛ luthɛri. Kɛ wä tɛlɛ kɔn cuak kɔŋ ni wä i̱ banɛ yiɛn kä kumɛ Jinub. In which a dee mi tuɔɔk i̱ bi kɔn diaal yiɛn completely. Ciɛ mɛ kɛn kɔn diaal yiɛn completely ti kɛ 1984. Kɛn kɔn diaal ben yiɛn kɛ 1991. Kä kɛn kɔn diaal ben yiɛn kɛ 2013. Amäni mi ce̱tkɛ tämɛ kɛn kɔn diaal yiɛn. We are still in kumɛ Jinub Sudan. Kɔn banɛ ja̱ ŋa̱cnɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ cɛ bi mi tuɔɔk mi wä kɔn a wi̱i̱ a lar ban bi tha̱a̱ŋ kɔn a lar kɛ wä cɛ bi lar kɛ kɛn kɔn diaal. Mi wä kɔn a wi̱i̱ a lar cɛ kɔn duŋdan tuɔɔk kɛ ja̱a̱ŋ. No, no, ci duŋdan tuɔɔk kɛ kumɛ Jinub. Yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱. Ciɛ mi dan kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ ta̱a̱ rɛydiɛn. Tha̱a̱ kɛl kɔn ɛ Riɛk Macar kɛ 1991. Cä ben te kɛɛl kɛ Riɛk Macar kɛ 2013. Kualɛ ben miɛr a wu ɛ ci ŋuak diaal tëë guɛc jɛ wun ɛnɛ mɛn dee duɔ̱ɔ̱r luɔ̱ŋ kɛ jɛ. Cɛ nyaakɛ lar ba ŋi̱i̱c rɛ̈tdɛ i̱ tɛk ti mɔ tɔt ɔnan i̱ la lua̱ŋ a la̱t i̱ cɛ nyaakɛ ca cam a dhɔl mi luaak. Ciɛ jɛn ɛmɔ kɛ dhɔl mi luaak cakɛ yɛn kɛn a ba ŋi̱i̱c rɛ̈t kɛɛl. Ba ŋi̱i̱c ni kɛn wä mɛy kɛ buɔyɛ bi group ɛmɛ wä group thɛ yiɛn ɛmɛ wä walɛ, bi group thɛ yiɛn ɛmɛ wä walɛ, bi group thɛ yiɛn ɛmɛ wä walɛ. Mɛ mëë ci ba ŋi̱i̱c lɛ wä may ca tɛk a lɔ cam a dhɔl mi luaak mɛ nak buɔthɛ. Cuɛ kulɛ bändɔ. Ciɛ jɛn ɛmɔ kɔn banɛ ja̱ go̱rɛ wun ɛnɛ. Kumɛ Jinub ɛmɛ mɛ ti kɔn thi̱nɛ. We are the ordinary citizen. I̱ bɛ dho̱o̱c ci ruac ja̱ŋä. Cɛ kick in wi̱i̱dan kɛ lia̱a̱ wut mi la cɔl kɛ Gatut. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ bɛ ruac ja̱ŋä i̱ ci duŋdan tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ historical of the Nyanya Two. Ɛ lar Nyanya Two ɛ kɛnɛ mɛ lar Cuɔl Dɛŋä kɛnɛ Kuaŋ Col i̱ ci duŋdan tuɔɔk kɛ ja̱a̱ŋ. A word ɛmɔ 42 years ago kiɛ 43 years ago. Cɛ contradict ja̱ wi̱i̱dan, cɛ ko̱rä ni wi̱i̱dan. Lɔ kɔn cua lo̱ŋ yɛ mɛ tɔt ɛ ci dueerɔ mɛ dɔ̱ŋ ci kumɛ kɔn ba wä ci duŋdan tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ, ci duŋdan tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Ci Riɛk Macar ɛ bi nyɔk ɛ mi liɔk ɛ jɛ kɛ kiɛ wi̱i̱dan kɛ 1991 ci duŋdan tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ, ci duŋdan tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn duŋdan tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Tuɔɔk ni duŋdan kɛ kumɛ Jinub Sudan kɔn nɛy tin tɔt la cual kɛ Nuɛɛri tëë yiëëth kɛ kumɛ Jinub from 1984 to 1991. From 1991 to 2013. To 2013 to 2025. Kɛ wä kɛ Nuɛɛri diaal yiɛn kä kumɛ Jinub. Ti kɔn kɛ general mi ce̱tkɛ Nyieth Jiök. Ti kɔn kɛ deputy defense minister mi ce̱tkɛ Nyieth Jiök. Ti kɔn kɛ dec mi ce̱tkɛ Nyieth Jiök. Rɛc ɛ kɔn Nuɛɛri. Ma mac thiec dään walɛ. Ma mac thiec dään walɛ kɔn Nuɛɛri diaal liɛŋ a jɛ a gɔaa. Bi ɣän a lat kä bi ɣän a lat ni ciaŋ. A wuni. Thilɛ mi bɛɛl ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ dueer banɛ jɛ naŋ ni kɛ ruac puɔ̱nydɛ. Nɛmɛ ɛ kumɛ Jinub ɛ jɛn kualɛ luäk ɔ ɛ do̱r diaal ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ca kumɛ kɛl kä East Africa, ca kumɛ kɛl kä Africa, ca kumɛ kɛl kä wi̱i̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ba ram mi yɔ̱t jɛ mac a puc mi thilɛ evidence ti gɔw ti ca jek kɛ jɛn gat a yɔ̱t raan mac ɔ ba jɛ nyuak. Ci mɔ ci kɔn thil power an te a pa̱ny ba kɔn näk ɛ do̱r mi dɔ̱diɛn go̱lä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Africa. Cɛ bi la ja̱ŋ a lat kɔn ɛ. Ɛn tämɛ jɛ nɔn ɛ Uganda ɛn ɛ yɛl ɛ kɔn ben ɛn ɛ ɣɔn te a pa̱ny. Ɛŋu? A ɣöö ca kumɛ Jinub ca jɛ recognize wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä ca jɛ recognize kä East Africa. Kä ci ji̱ East Africa lar ɛ ɣöö ram ɛ bi kumɛ ni kɔn yarɔ kɔn leadership ɛ te thi̱n ɛ bi kɔn liɛl a ŋuɔth. Gɛ jɛ jɛ nɛmɛ bi kɔn car thi̱n a gɔaa a gɔaa a gɔaa kɔn Nuɛɛri. Wä jɛ wädɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kumɛ jäŋä. Wä jɛ wädɛ ɣöö ci duŋdan tuɔɔk kɛ kumɛ jäŋä. No. Ci duŋdan tuɔɔk kɛ kumɛ Jinub. Ram kɛl ɛ ciɛ lar ɔ nɛ diɔ̱k kɛ ciɛ lar tɔ. Kɛn duŋdan tuɔɔk kɛ ja̱a̱ŋ ci duŋdan tuɔɔk kɛ kumɛ Jinub. Kɛ ɣöö kumɛ Jinub Nuɛɛri a thi̱n. Nuɛɛri diaal a thi̱n. Thilɛ Nuɛɛri mi ci jiɛɛn. Kɛn kɔn rɔɔdan war. Ni 1984 ci kɔn rɔ luäŋ a war. No. Yuac ŋäc yɛn ɛ wä kɛ gaat Nuɛɛri kɛn diaal. Kɛn kɔn rɔ luäŋ a war. Kä lɛ Nyanya Two ɛ wen ɛnɛ i̱ yieen kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. A jɛn ɛ kualɛ nä wut mi la cɔal kɛ Gatwec Thɛ Jɔak mëëdan kɛ däk Buk Teŋ kɛ 1986. Mëë däk kɛ Buk Teŋ. Gatwec Thɛ Jɔak puɔ̱nydɛ mi la yɛn a liŋ kä wut mi la cɔal kɛ Gat Kiir ɛ yɛ tuaradɛ. Ɛnɛnɛ. Ɛnɛ ca mac duec ɛ bi thok dee lual ci to̱ny mɛ ca kueŋ mim la te li tuŋ mi di̱i̱t ti guäär kɛ wec ci Gat Thɛ Jɔak dol. Wec gua̱a̱r cɛ gi̱r kɛɛl cɛ ri kɛ nyan di̱i̱ŋ ɛ wec ciɛ man nyääk kɛn ɛ duɔl. Kɛn yɛ guic ɛ jɛn i̱ gat thok i̱ ti gua̱a̱r kɛ wec ci gat thok jɔk dol. Gat wec thok jɔk dol ɛ general. Kä dec duŋ Sudan People Liberation Army. Kä buk tëk mëë dakä jɛ cɛ wee ɣän i̱ cän Nyanya Two bɛ guic kɛ wäŋ ɛ da̱ŋ rɛw. La wa riet kɛ wi̱cdɛ, la wa riet kɛ wi̱cdɛ, la wee jɛn i̱ cän Nyanya Two dee guic kɛ wäŋ ɛ da̱ŋ rɛw. Cän ɣal mi thil mi ŋäcɛ cɛ bɛ guic kɛ wäŋ ɛ da̱ŋ rɛw. Cua duac ni jɛ pal. Cua kä dɔŋ kä jɔɔdɛ cɛ lar wä bärä ni jɔkdä. Cän caŋä dee mɛ bär kɛ jɔk jɔk. I mean caŋä dee mɛ bär kɛ nhiam nhiam. A ɣal mi la cɔal kɛ Nyanya Two. Kɛn yɛ guici. So my message dee kɛ kɔn ɛ ɣöö nɛ. Yieth ni kɔn kɛ kumɛ Jinub. Yɛn few guy tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ rɛy tɔ̱ Riɛk Macar rɛy dan ti. Yɛn few guy tëë kɔn tëë ti kɔŋ col ku laŋ kɛn ŋa̱t kɔɔriɛn. Yɛn few guy tëë kɔn tëë ci ŋu lɛl inɔ kɛn step ni diaal tëë ci tuɔɔk i̱ yieth ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Lam ni ja̱ consider du yieth ni kɔn kɛ kumɛ Jinub. My message dan walɛ ɛ ɣöö banɛ nɛmɛ nyɔk consideration that ru. Canɛ car dɔ̱diɛn canɛ jɛ nyɔk kɛn. Why na word yieth ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Kä kuanɛ jɛ consider that wuni nɛ wuni. A kɔn ci ko̱r lɛ nyɔk kɛ tuɔk kumɛ Jinub Sudan. Malɛ mɛ ci ben nɛ. Mɛ ca governor kɔŋ cuɔ raa lɛy no̱o̱ŋ kɛ jɛ mɛ. Kɛ wä tha̱a̱ŋ kun tɛl kɛ la lo̱ŋ ni wä cä ciöt kɔŋ cuɔ raa dɛ la raan diaal lac ni kɛ liel diɔ̱k kɛ la liel ŋuan kɛ liel dhieec kɛ liel bäkɛl. Mɛ ram ken kɔŋ cuɔ raa lɛ mi nɛn. Mɛ ram kui̱c mɛn ci kɔŋ cuɔ raa lɛ lat kä kumɛ Jinub. Ni mëë tɛ dɔɔr. La wee guic ni yɛn ɛnɛ i̱ ɛ kɔŋ cuɔ i̱ ŋa̱t i̱ ɛ yi̱mɛ kɔŋ cuɔ raa lɛ näk ji̱ gaat ji̱ kɛny dɔ. Kɔŋ cuɔ raa lɛ kuɛ execute ni latdɛ mɛn ca ka̱mɛ kä kumɛ Jinub Sudan. I̱ yɛn i̱ ɛ kɔŋ cuɔ raa lɛ wä lar wä nɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ciɛ maari. I̱ bi kɔŋ cuɔ raa lɛ kulɛ ka̱a̱c raar ɛn i̱ jɛn i̱ bi kɔŋ cuɔ raa lɛ kulɛ tekɛ riɛk. Ɛ yɛn i̱ ɛ nɛy diaal ti ŋäc jɛ gɔaa wä ba kumɛ Jinub ba lätdi kɛ kɛn. I̱ yɛn i̱ cuarɛ jɛ lätdi kä. Kä ji̱ ca nööŋ bä kä ɣöö bi kɔ bi näk. Ala ben rat dɔ̱diɛn gölä. No. That will never happen. As long as ɛ jiɛc kä kumɛ Jinub Sudan, execution of his job mɛ kuɛ ranking ɛmɔ la jek ɛ jɛ mɔ. Whether a man kiɛ gua̱n ji̱ duɔ̱ɔ̱r pa̱a̱l lɔ kä ca jiök i̱ duec ni jɛ mac kä cɛ ŋa̱c i̱ ɛŋa bɛ dua̱c mac, no doubt about that. That's what I can do. And that's what the Jimmy Kɔŋ Cuɔl Lɛy can do. Rɛy dee kɛ dee kɛ 44 years. Bɛ lat kumɛ mɛ naan ɛn tëëkɛ jɛ bɛ yi execute kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ carɛ kɛɛliw. Cɛ bi päl ɛmɔ kä mɔkɛ ciɛŋ gua̱a̱rä ni ji̱ kuac lual thua̱a̱nɔ. Kä mɔkɛ ciɛŋ gua̱a̱rä ni ji̱ käny tɔ ɛŋu dee yɛn ɛ jäkä thi̱n kɛ jɛ mɔ. Okay, dee kulɛ jäkä nikä. Kä ci riɛk na thuɔɔk kä ti tiakä East and, I mean, tiakä East Upper Nile. Kiɛ tiakä North East of South Sudan. Ti nyuɔn kɛ na. Ba jɛ rɔl mi ce̱tkɛ jɛ, ba jɛ rɔl mi ce̱tkɛ Wulony, ba kɛ yi̱k jakä wi̱ni mi. Kɛ ɣöö jɛ la̱tdiɛn. Wi̱i̱ muɔɔr näk, wi̱i̱ guur näk, ɛ mi la cɔal kɛ military court nɔmɔ, okay? Ɛ military nɔmɔ, military. I̱ yɛn inɔ. Kɔŋ Cuɔl Alɛ dɔ̱dɛ naath inɔ cɛn thil ram cɛ näk. Kɔŋ Cuɔl Alɛ mɛ tuɔɔk ɛn ko̱r ɛmɔ thil ram cɛ näk. Kɛn a raan näk. But kɛ wee ca jakä wee bɛ mal naŋ kä region ba dee jɛ näk naath kä kuany lual thɔn a ba gɛr. Yala. Ram mɛ näk naath ɛ Majur. Ram mɛ näk naath ɛ Nhial Ba Tuaŋ mɛ dee ran ɛ mɛ tɛ wan mɛ kuɔ Nhial Ba Tuaŋ. Kua la bä gɛr yɛ kɛ Majur. Cɛ jɛn ɛmɔ mi go̱o̱r yɛn nɛy di ca gëër kɔaŋ känɛ mi cäŋ kä kuany lual thɔn a ba gëër a wee ba ma tekɛ commander. Kanɛ mi gëër. But kɛ wee ca jiök ɛn ta̱a̱ päny ɛ ji̱n deputy chief of staff kä operation. Well, bi dee jɛ tekɛ kuany lual thɔn ɔ bi jɛ gɛr. And then ca ka̱m jɛ bɛ yɛ execute kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ carɛ kɛɛliw. Ma ci tekɛ diw thi̱n ɔ yɔ bɛ nyɔk ɔ report kä military. I̱ yɛn i̱ gaat Nuääri diaal ti kä kumɛ Jinub Sudan yɛn tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ tɔ ciɛ lo̱k tɔ kɛ Riɛk Macar i̱ banɛ yiëth kɛ kumɛ. I̱ yɛn i̱ cuarɛ bi nat Brown Bol i̱ cuarɛ bi dee wä fa kɛn bɛy di. Ŋuath bä liɛl lun tamam thilɛ mi ko̱o̱r and that execute ni ben kuoth ɛn cakä. Ŋäcɛ jɛ mɛ wa dee jɛ mɛ dat ɣöö ɛn gua̱a̱th mi caŋä naŋ thi̱n gua̱a̱th mëë ŋi̱eec kɛ mëë dat. Okay. Ɣän mi cä pëël ɛ lo̱k ɣöö ka̱n amaliyat ka̱n execute. Mi ca ŋä jiök i̱ bi nɛmɛ naŋ, bi nɛmɛ naŋ, bi nɛmɛ naŋ. Nɛ pithilɛ dee mëëdan ɛ ta̱a̱ thi̱n kä Kapoeta. Okay. Mi cä pithilɛ jiök ɛ walɛ pithilɛ nɛmɛ ɛ walɛ kɛ kɔn la Tabaŋ tɔ̱ni. Gat kɛl ɛ ci liɛl nyi ma thal lo̱k kä kɛmɔ. Mi ci thal lo̱k. Ɛ ca ben report to mi ɣä rɛ gi ba wɛl. Iŋak i̱ Nimeri cɛ thal lo̱k i̱ a jak cɛ thal lo̱k i̱ a tem lual diŋ cɛ thal lo̱k cɛ thuak. Bä liɛl nyiman ja duacɛ. Bä liɛl nyiman ja duacɛ kä cop imith. Bä liɛl nyiman ja duacɛ. Bä kam military court mi la cual kɛ ŋa̱t mi la cual kɛ duŋ do̱r i̱ ma naan. Bä jiɔ lam ni ja loc ni kä dhiɔɔk. Thɛrɛ lel mi la cual kɛ thɛrɛ lel. Bä jiɔ loc kä diɔɔk. Thɛrɛ lel. Thɛrɛ lel munu. Thɛrɛ lel. Kä duacɛ liɛl nyiman. Bä jiɔ kɛrɛ. Kɛdɛ. Kɛdɛ mɛ lo̱k liɛl guur that kɛ jɛ mɔ biɛla. La ɣä ruac ni kɛ thok na. Ɣä? Kɛ thok kɛ lam ni kuayɛ la bä ŋa̱c a cä lɛ yiɛn dee yɔpä. Mëë thaak kä mi la cɔal kɛ dhal dhal thok kɛ lam ni ruac ni ruac ja̱ŋ kɛ ja̱ŋ dɛ ruac dɛ kɛ thok na kä ɣän rɛ ki ba wɛl kä pɛth yɛ lac kä nyan ni ŋiɛn yɔ̱ɔ̱n yɛ wuɔr ba nyal pany. Kan maarɛ nyi mëë rɛ kualɛ nyɔm yɛ yac ruac ba. Mëë kualɛ liɛl nyiman la duac lo̱k ɔ that. Ɛ yɔ juɔk ɛmɛ kɛ li̱w bi thaal ɔ lɛ wec dɔɔn. Mi lo̱k ɔ that ɛ jɛn ni muɔc ɛ kɛ makalip. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ tiɛk ram bi jɛ ɣɔr kä ŋa̱t kä kɛ tip ɛ kɛɛliw. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ tiɛk ram bi jɛ ɣɔr. La jäl na ca̱ŋ ca̱ŋ nɛ la liɛc ti dhɛ cuɔc. Kä cua liɛl nyiman ja wëë kä do̱ri kɛ wäär ɛmɔ kä gön mi̱th. Kä ca duäc. Those are the execution of the job kä military. So yɛn bia jɛ ŋa̱c wun ɛnɛ. Ci yɛn ɛ bia laar yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin kɛn mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ kɛn kɔn ni ŋäc ji̱ dee kɔn kɛ duer rɛydɛ. Lam ni ja̱ ŋa̱cnɛ gua̱a̱th bɛ̈tdɛn ɣöö mi ji̱n dec, mi ji̱n officer kä military, bi lat bi yi execute gɔaa. Mi bɛl yɛn, mi bɛl yɛn kɔaŋ cuɔl a lɛy, mi bɛl yɛn ŋa kä kɛ ɣöö ji̱ kɔaŋ cuɔl a lɛy jɛ näk ja̱ ji̱ kɛn, yes. Mi jɛn go̱o̱r yɛn ɛmɔ ca yɛ näk, yes. Kua ben kɛ mɔ bäkɛ yɛmɔ ca yɛ näk. Ca yɛ näk, but he's doing his job. Nothing wrong mi ca lat ɛ jek. I̱ yɛn i̱ gak Salva Kiir Mayardit. I̱ yɛn i̱ nɛnɛ i̱ yɛ Puɔl Nɛŋɛ a gak kɛ kɔaŋ cuɔl a lɛ. Okay, what is the military rule anyway on kɔaŋ cuɔl a lɛ? What is the military policy? Ɛn cɛ kulɛ earn, ɛn cɛ kulɛ understand. Ja̱a̱nikä. Where is it? Huh? Where is it? Let bi yi execute accordingly. Mi ŋäc yi jɛ luɔt dee dee jɛ, ŋäc yi jɛ dee pa̱ny a ciɛ jek bi wä dee jɛ. Mi ciɛ jek bi wä dee jɛ bia ŋa̱c wä ci lia̱a̱ accept. Ɛn a duɔɔr bɛ jɛ wä näk kä bi raan wä näk. One way other. Okay? Buni ruac i̱ ji̱ kɔaŋ cuɔr rɛ̈ɛ̈l ɛ na näk. Deri ŋa̱cni wä nɛ i̱ yɛ kɔaŋ amɛ duec yɛ mac. Huh? Duec mac yɛ kua tuɔŋ ni kä 2014. Ti yɛn thi̱n, ti yɛn thi̱n inɔ, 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 inɔ. Mi ca kɔaŋ lɛ jiök i̱ dec ɛmɔ wä gɛr. Raan da̱k kɛn jɛ wee dec ɛmɔ gɛr. Dec ɛ thuk yɛ mɔ. That what the kɔaŋ work on. And then cua dec cu moc kɛ ca̱a̱p ɛ Riɛk Macar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ Cuɔl Liɛm and all kind of shit like that. Jiök kɛ ɣa̱li ba yɛ ben disarm lɛl kɛ nɛmɛ cu duɔ̱ɔ̱r cua mess up mi. Cɛ na cu dhal. Nɛy ti kɔn ɛ tekɛ responsibility kɛ lia̱a̱ Gaa-jiök. Kɛ lia̱a̱ Ji̱käny. Ɛ wut mi la cual kɛ IO chairman. The first vice president kä Republic of South Sudan. Doctor Riek Machar Teny Dhurgon PhD. The man who is in jail right now. This accountability bɛ te ni wi̱i̱dɛ. Ciɛ mɛ bɛ te wi̱i̱dɛ mɔ. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn mi bɛ te thi̱n go̱lä bɛ te ni wi̱i̱dɛ. Ciɛ mɛ cɛ jek ɛ puc. Bi lia̱a̱ canɛ jɛ nööŋ. Wä yɛn dee dɔ̱ŋ gɔaa. Bi lia̱a̱ cɛ wä Ŋundɛ Boŋ. Ŋundɛ Boŋ kɛ nyɛ yiëël bɛ tɔŋ kuanyɛ biɛ dɛŋ bɛ tɔŋ nyɛ la. Ciɛ cɛ rɛ nyal puɔ̱ny mɔ. Nɛmɛ yɛn bi ce̱tkɛ riet dee ya lar ɛ jɛn Ŋundɛ Boŋ ɛn dɛnɛ. I̱ bia riɛk liɛl nyiman liɛŋ ni kɛ riɛk jiath cɛ lac kä nyandiɛk nyin yäär yɛ wäär ba̱ny jal pac duɔ̱ɔ̱r. Riɛk jiath mi a kiɛk thok kaat kiɛ ca lath tu kiɛ ca lath nhiam luaak ko̱r riɛk la yaŋ a nak a thin. Ba thar a moc kɛ kuɔli, ba thar a moc kɛ kuɔli. Kä ri̱k diaal te kɔn a jiath a la cɔal kɛ thɔw ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ca thip ca jɔ jɔp kä ca ŋuany ca jɔ jɔp kä ca kɔt ca jɔ jɔp kä ca ŋuc ca jɔ jɔp. A jiath a cɔal kɛ thɔw. Aŋu nööŋ kɛ thɔw kɛ jɔmɔ a wä ba cuuth a nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ jɛn bia riɛk kuɔth ɔ. Why? A wä thɔw tëëkɛ mi cam kɛ puɔ̱nydɛ. Thɔw tëëkɛ mi cam kɛ puɔ̱nydɛ. Ɛn puɔ̱ny thɔw a puɔ̱nydɛ tëë mi cam kɛ puɔ̱nydɛ. Cäŋ ni mɛn tëëkɛ kuiy. Tëëkɛ ti cam kɛ puɔ̱nydɛ tëëkɛ na. A 1991 ɛ dan kɛnɛ jɛ 1992. Mi thilɛ buɔ̱w kɛnɛ thɔw. Kɛ kɔt. Thuk na kɛ lia̱a̱. Kun a la jiɛn lom na ni ro̱l ciɛ liaŋ. Ruac mi lat kɛ jɛ ma lɛn wi̱cdɛ ni ɛ liaŋ thin. Cɛ wee kac palɛ kac yɛn Gaa-jiök la yual kɛ ciɛ liaŋ. Cɛ wee kuat ɛ ci dɔ̱ny dhɔru na thɔw ɛ ci dɔ̱ny dhɔru na wee ba dɔ̱ny nyɔk ɛ ciɛ bɛ lar kɛ yɛ cokar. Ɛ yɛn ɛ ya wä luɛth ɛmɛ ti kɔn rɔɔl. Ya, cɛ. Yɛn ɛ nyal puat ma kuɛ. Thil kɛ kiɛn go̱o̱p lar kɛ thok na. Kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ bia jɛ ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ thɔw puɔ̱nydɛ ɛ jɛ la riɛk, ɛ jɛ la riɛk Kuɔth ɔ. Mi kacä jɛ dhɛ lar ɛn ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw jiath ɛ cɔal kɛ thɔw ɛ jɛ la jɔp kɛ mɔ. Ba bi yiath piny ɛ la riɛk Kuɔth. Ba wi̱cdɛ moc kɛ wi̱c ya̱a̱ŋ, either ba wi̱cdɛ moc kɛ wi̱c dɛɛl. One way or the other, dɛɛl ɛn ca ŋuɔ̱t jɛ, dɛɛl ɛ ca ŋuɔ̱t kuɔli. Mɛn göörä bia tɛl liɛŋɛ jɛ. Mi go̱o̱ri ɣöö bi riɛk nyɔk kɛ nɛy rɛy ri̱kni diaal ala cɔal kɛ riɛk tɔ̱ni. Wä jɔp ni jiaatdu biɛ bi yath thok luaakdɔ ala riɛk. Thilɛ riɛk human mi nyɔk kɛ nɛn nɛn for your information. Ya ciɔk kärä thɔɔ ya vɛr ya ciɔk. Palä kɛ kɛ ti diaal a kɔn ruac ala batɛ. Gɔn ɛmɛ riɛk ɛn wëë kɛ päth inɛ, ɛn wëë kɛ päth jɔk. The 26th of March. The 26th of April. The 26th of May. And then wä kɔn kä 26th of June very soon. Canɛ jal pua̱t ba kuɛ. Ba kɔn riɛk liŋ ni kɛ riɛk jiaa. Ba war ket ni kɛ war ket ni jiɛth according to a wa ba war ket ni kɛ war ket jiɛth. Ɛ la run mi la cɔal kɛ taŋ gi̱i̱c. Mi yɛ tɛ̈t ku nyuɔ̱th mi yɛ nyɔt pua̱t ba kuɛ kɛ 1986 ɔ. Mi yɛ tɛ̈t ku nyuɔ̱th mi yɛ mun nya cuɔ̱nya. Mëë cɛ kɛ kun näk, mëë yɛ kɛ kun näk, mëë yɛ kɛ kun näk, mëë yɛ kɛ kun näk, cɛ kɛ wee ɛ thuɔ̱k. Ɛ tɛt bä tɛt liŋ liŋ ɛ tɛt jiaath mi kuat kɛ dhɔl Yecu Kritho. Ɛ jɛn ci rik ɛn ɛmɛ. Mi ti lɔc liɛl nyimuɔr kɛ diw that ɛn ɣöö you can see riɛk, right? We talking about the DR riɛk. The DR riɛk. Mi go̱o̱ri jɛ puc i̱ ɣöö bi jɛ nɛn ɛ bi jɛ nɛn kɛ nyin go̱o̱ri ti. Cɛ lac kä nyan di nyin yɔ̱a̱n nyɛ wuɔr ban jal pay dhuɔl. Ɛ liɛl nyimuɔr rɔɔdɛ moc kɛ ticket wä ri rɛ cieŋ ni ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Bi wä jal thuk tiec ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal bi riɛk jiath nɛy. Ɔ bi a yuc jiök mɛn ɣä lar. Kɛ ɣöö war i̱ ɣä gök mɛn ɣä lar mɛ ya cal ɣä ŋun dɛŋ mɛ ɣä la riɛk kɛn kɛ nyieth jiök. Mi go̱o̱rä ni nɛy riɛkä. Mi ken ni riɛk mi nɛn ɛ tëëk ɛ dɔ. Ɛ liɛl nyimuɔr wä rɛw nuɔ̱ɔ̱rä bi riɛk kulɛ wä nɛn. Cu ɣöö bi riɛk mi yum mɛn bi jɛ nyɔk ni riɛk tëëk ɛ dɔ. Forget about it. For your information, forget about it. Ba riɛk liɛk ni kɛ riɛk jiaath. Ba war ket nɛ ni kɛ war ket ni jiath jiaath. Ciɛk cä rɛ nyɛ puɔt ma kuɛ. Ɛn ni mi ŋäl ɔ tɔŋ liɛm.